Salam. Tapahoma dulat tabe natumulay macar parmingguan martanyang naoma ita ibu kasarwata. Amin. Mari kita bisa nomor 510 ayat 1-2. Marhite-hite goani debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tuma palangit do tanoon. Amen. Pabuahamu ma tuborusion idama nungaroh hatu aummi idama iutibana do upa sileononna jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan natumopa langit dohot tano hinoroni asinorohamdo umbain saat hami tu tahun huria ne baruon
leom matu huriam tondim nabadiai dohot hamalon sian ho asalam rarat jalagad dahara jamu itonga-tonga ni hamion saya leom ma hiras ni roha tunaposom maka taon hatam asalam denggan huriam marite siani pargogoy mahami mangului ho di bagasan haporseon natoktong asa mana kami saro di ujungna marite-ite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahita. Pati di mingkutta sadarion di Madinah sian Efesus onom ayat sada hamu aka anak oleh hamu ma aka nadodoamuna di bagasan Tuhani aido natigor atong rak bidogogo mai tatu debata lamangulau nobar tupati nai ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulau nobar tupati mi amin mari dihita Take me
Tato poti ma dosata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manampiga hali hami rotu jolom. Huilal hami rikok do asinoroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ini do ubahen nahu paserep hami diri nami sedarion tujolom. Jala marhatopot hami tunga jok do hami manipil siat akka dalammu nabadia songo biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aindang di almoroham hamatean ni akka pardosa. Alai hawani roha do lomoni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduan nami doho pangalason nami. Pahok ma asinoroham di hami maritehite paindangion dot agogon ni dot di perbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jeldaulat hami marpangalawo bain asa ngapun di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sani dosatta. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nungo dar sayho au marites yan akka dosam. Jala nungo dilu sayho au marites yan akka hajatomu. Au tutu au sadiri manalesai akka pangalosim alani hadiriyokku. Jala dangbe hungutingot akka dosam. Hasangapom ma idibatana digijang. Hudul Maida. Epistel di Mingguta sadarion di nasian Jeremia tul brutolu mamukka mesan ayat 14 1 16 tajama responsuria idama narodo akka arisogot ninna Jehovah auma pasitok kondisi hata nadinggani naung huparbagai taringot tu pinopar ni Israel do taringot tu pinopar ni Juda. Dia kari dohot ditiki auma patubuhon ni si Daud sada tukur hati goran. Ibana maka jojokon uhum dohot hati goran di tanoan. Rakmaita dia 16. Dia ka ari ima dapotan tua dua jala. Marsonang sonang isini Jerusalem maringanan.
Jalaudo guarna dohonon ni halak. Jahoba parpitoranna. Ido sahakna martua do natumangion hatani di bata jalan no peoksa. Amin. Tadakom maha porsetai songon hidak kundungata sa porsen sadok portibion rak mahita madok au porsea idibata Jahoba ido ama paragogo na suatu dosan nat mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ibata Jahoba nasa sadai iman itu buon ni si Maria naugabea saton di parbadea andorang sohabubuan ido tuhatta na tobao na birnit dibangungan ni silatus na may tarpajal do ibana dihaw pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanam na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surugo lahundul samun di bata Jahoba amanai paragogo naso hatu dosani disima ibana pangulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea itondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia do desa dosa do dia taina mandok mulak mangulu sokok daging nyalak nong mate do dia nguluan nasora sudah amin. Tabagay ma titing na masa duriata sa minggon. Shalom, Horas Madihita. Tapi matikting di huriata di bagasan minggu sadarion 5 minggu Advent Parjolo do topik manomu haroro ni Tuhani di bagasan habadiaon. Parjolo pakobasyon ni pandita fungsional sadarion di minggu 28 November pandita HKBP Mampang Perapatan pendeta Teti Sitompul Marhobas di HKBP MT Haryono. Paduaon pelean tujolo sadarion ima minggu 28 November
patu pautado peleot tu jolo lau tu komite HIV manang AIDS. Hobar tu surat Epurus nomor 1734 taringot tu peleot tu jolo baik tupak tu hari doa lai tapatupa mai di hari Minggu tanggal 5 Desember 2020 sada. Paupaton pemberkatan nikah tik-tik parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagason mah rogate Silitonga anak niamata situa Brenggan Silitonga almarhum tubuni inang Rismariati boru siaturi ruas ni Huria HKBP Bakko Resort Bakko dot Claudia Margareta boru silalahi boru diamata Budiman Tahi Hamonangan silalahi tubuni inang Taruliasi boru tobing ruas ni Huria HKBP Resort Mampang Pramatan. Pamasu-masuan di hari Jumat tanggal 10 Desember di HKBP Mampang Prapatan. Tuata mamasu-masu ulauni. Palimahon seminar perempuan pelayanan penuh waktu. Hobar tu surat Epurus nomor 1796 dohot surat Pareses nomor 522 taringot tu seminar pemberdayaan perempuan partohonan HKBP naing di Patu Paudo di hari Kamis 1 Jumat tanggal 21 Desember berpusat di Sopono Mensen dan di distrik Walu DKI Jakarta meringanan di Citra Cikopo Resort Cisarua. Seminar nadi dohotan ni Pendeta Teti Sitompul. Napau nopon Natal sekolah minggu. Di hari Sabtu minggu depan tanggal 4 Desember pukul 3 sore naing di Patupaut Tama Natal sekolah minggu mari hite hibrid manang offline dohot Zoom meeting namar ID Zoom meeting on adong lo perubahan ID-na sia walu 5 2700 sia 500 salinai adong do perubahan meeting ID ima sia walu 5 2700 sia 500 dohot password 2020 sada. Papituhon rapat program kerja sekolah minggu tahun 2022 di hari Jumat tanggal 10 Desember bertempat di Pantai Indah Kapuk naing di Pato Paudo rapot program kerja sekolah minggu untuk tahun 2022. Rapot na didohotan di Ketua Dewan Diakonia seksi sekolah minggu dohot guru-guru sekolah minggu. Napa waluhon laporan pelayanan tahun 2020 sada tuhamu amanami dohot inanami Ketua Dewan dohot seksi para lado parar tahun dohot badan audit pinangido ma asa pasahaton laporan pakobasion tahun 2020 sada dohot daftar inventaris paling lambat tanggal 10 Desember asa boi masuk tu barita jujur tahun ni Huriata tahun 2020 sada. Napasiahon padidion nabadia di hari Minggu tanggal 10 Desember naing Patu Paudo padidion nabadia pinaboto tu sude ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan pinangido matuakan natoras na naing maboan yana konna majalo padidion nabadia asa mandaftarhon yana konna maritena manjalo jala mangisi formulir padidion nabadia na di Pinarade ni Huriata di hari Rabu tanggal 8 Desember pukul 5 sore maringanan di konsistori di Patupado bimbingan tunatoras. Waktu pelaksanaan akan dilaksanakan sesuai dan mengikuti protokol kesehatan. Napasapuluon channel YouTube AKBP Resort Mampang Prapatan pinabotohon matusudi ruas ni Huria AKBP Mampang Prapatan dia akan nasoboi marsidohot di parmingguan ganub minggu secara offline boi mata patupa di ganub bagasta marhitelim live streaming boi mata ida di channel YouTube HKBP Resort Mampang Prapatan oleh tema dihita saluhutna napap 10 sadahon Natal naposo bulung HKBP Mampang di hari Sabtu tanggal 10 walu Desember pukul 5 sore naing di Patupado Natal naposo bulung HKBP Mampang
dohot tema Thanks God I'm Loved. Adapun rangkaian kegiatan pranatal NHKBP Mampang Perapatan antara lain Christmas on the Road di hari Sabtu tanggal 27 November, Nunga di Patupa kegiatan Christmas on the Road dengan membagikan 100 paket makanan dan minuman serta 23 paket sembako dari BRI Kasih kepada lingkungan sekitar gereja. Bingkisan Natal di hari Minggu tanggal 5 dohot tanggal 12 Desember akan dibagikan bingkisan Natal kepada keluarga jemaat KBP Mampang Perapatan. Data akan diberikan berdasarkan informasi dari Sintua Sektor. Petuluhan ibadah puncak Natal di hari Sabtu tanggal 18 Desember Ima ibadah puncak Natal Nina Poso Bulung HKBP Mampang Perapatan. Nah, pas 10 tahun jadwal Natal dan Tahun Baru HKBP Mampang Perapatan, tema di tahunon cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Dienet sian sada Petrus bindu sada ayat 22. Kegiatan hari tanggal serta pukul pelaksanaan Boy Mata Bereng di Wartana Tatiop. Persembahan tahunan pinaboto matu ruas nih huria KBP Mampang Perapatan naso pasahaton pelean 2020 sada boima tapasahat marhite situa sektor nabe ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangiakta ruas namar sahid ima tiopan miracle parasian hutasowit sian sektor 2 dirawat di rumah sakit Hermina Cilengsi. Hatani dibata pasahat madalam mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pas 15 on ulang tahun kelahiran para halado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani dibata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debatana gogoi asa dipati bohamu ditikinai pare pengon akapelean hamoleteon dohot na asing na sojinaha ditiktingon taida ma diharotas acara na adong dihitabe songoni ma tikting ni huriata di bagasan nasi mingguon tuata ma masu oras. Tapauduk marohata martangiang mahita. Bapa di surga, Bapa yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami tetap memanjatkan puji-pujian dan berterima kasih kepadamu karena Engkau tetap memberkati kami, khususnya ruas HKBP Mampang Perapatan. Kami tetap mengucap syukur juga Tuhan, kami boleh tetap beribadah secara online maupun offline saat ini, dan biarlah Tuhan kehendak-Mu yang jadi atas HKBP Mampang ini. Bapa di surga, saat ini kami menaikkan syafaat kami untuk kegiatan-kegiatan kami khususnya di minggu ini Bapa, terutama kami juga mendoakan akan rencana pemberkatan nikah dari anak ruas-Mu Rogate Siletonga dan Claudia Margareta Burusilalahi. Biarlah Engkau campur tangan Tuhan sehingga acara boleh berlangsung dengan baik dan mereka menjadi satu keluarga yang berkenan di hadapan Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa khusus untuk seminar perempuan pelayan penuh waktu yang akan dilaksanakan. Biarlah Tuhan Kau bimbing seminar tersebut, Kau temani acara tersebut sehingga acara tersebut tidak sia-sia, dan Tuhan biarlah acara itu dapat berjalan dengan lancar sehingga kami beroleh berkat dan hasil setelah acara seminar tersebut. Kami juga mendoakan Bapa khusus untuk kegiatan setiap seksi, setiap dewan dan yang akan dilaksanakan pada minggu-minggu depan. Kami berterima kasih Tuhan, kami rindu untuk melaksanakan acara-acara Natal tersebut. Bapa, jaga kami Bapa, temani kami Bapa sehingga kami boleh melaksanakan itu dengan baik, mengikuti protokol kesehatan, dan terlebih Bapa, Engkau jauhkan sakit penyakit sehingga kami boleh bersuka cita merayakan hari
peringatan kelahiran Tuhan. Bapa di surga, kami juga khusus mendoakan jemaat-Mu yang sakit saat ini dari sektor 2, yakni anak Tiopan Miracle Parasian Utasowit. Tuhan, Engkau jamah dia, Engkau lawat dia. Kami mohon Tuhan, kami rindu Tuhan, Tuhan boleh sembuhkan dia sehingga anak ini boleh mengikuti acara Natal kami bersama dengan teman-temannya. Khusus kami juga berdoa ke Bapa kepada jemaat-Mu yang saat ini belum masih terbaring sakit maupun dalam proses penyembuhan. Tolong Tuhan lawat mereka, jamah mereka, dan Tuhan kami percaya oleh bilur-bilurnya mereka akan disembuhkan. Bapa di surga, kami juga mengucap syukur Bapa atas berkat-berkat ulang tahun kelahiran. Biarlah Tuhan senantiasa Engkau temani, Engkau jaga kami, dan biarlah kami boleh menyaksikan bahwa Engkau bertata di kehidupan kami. Terima kasih Bapa, terpujilah nama-Mu, dan di atas segalanya ampunilah segala dosa dan kesalahan kami ya Tuhan, agar kami layak menaikkan syafaat ini. Di dalam nama Tuhan Yesus, jadilah kehendak-Mu. Amin. Mari damahita hupa pagilian sada sadabi. Saya jangkut raja
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debata dihita di minggutta di bagasan sadarion. Ima sian sada Tesalonika bidutolu ayat sia sahak rodi ayat 10 songonom mahatana tatangi homma ai hamula teodia ma tarleho kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilalahami di jolo ni debatanami marningot hamu borngin dohot arian lobi sumurung do tangyang nami asa anggiat idaon nami bohimuna laos patikoson nami ayadong dope hahurangan ni haporsiap ay adong dope hahurangan ni haporsiamuna ay debata amat tasadiri dohot Tuhan Yesus ma pabuluson lakanami Tuhamu alai digohi jalalam ditabai Tuhanima haholongon ni rohamuna samahamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami dihamu laos patoguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiau dijolo ni debata amatta dinaroi tu hatta Yesus rabdohot saluhut akka na badiana ola nido sahana. Horas madihita manginang selamat tahun baru madihita. Selamat tahun baru madihita. Anggo tahun baru ni halak Kristen Advento. Idobin na nariminggui guarra ujuk tao parhuriaon. Sekalian maparningotan ni namoding. Alai anggo tau baruta sadaryodo. Ayanggo tanggal sada Januari tau baru masehi di tukso maragama ibana. Dohonon na do sada Januari selamat tahun baru. Tukso martuhan, tukso itadda ibana gia Tuhani anggo sada Januari dohonon nido selamat tahun baru. Nalayang go halak Kristen di Advento martau baru. Idobin na nariminggui hita ujuk tahun parhuriaon sonari ma tau baruta. Alani ido ubahen di halak Kristen opak ma minggu Advent jala dang boy lobi sian naopati song minggu Epifanias rupani boy 7 minggu 8 minggu boy sia minggu boy manang minggu Trinitatis boy 20 boy 25 boy 26 alai minggu Advent dang boy lobi dang boy hurang holan opak minggu ala adong do natinuduni ai opak ma pai mai mahok kita di Tuhan. Jadi hanya ada 4 penantian umat Kristen akan Tuhannya. Lebih daripada itu tidak bisa dan kurang daripada itu juga tidak bisa.
Ido benna setiap minggu Advent naopati saya dong tema khusus manang ipolana. Setiap minggu Advent na umum saya taingok matong Natal. Jadi salah satu tema Advent Natal, kelahiran Tuhan, menanti kelahiran Tuhan. Nape memang ngetuwi bana 2020 sada nasalpu. Alai kutubu do yatong di rohatta. Napaduahon ma tema Adveni na sering tabege eskatologi. Penantian Tuhan kedua kali. Roy bana mangalapita. Naroy bana niyan parjolo tubu di Bethlehem. Alay na manay gumusay bana tuban wagidjang. Alay tapay may mamamusay bana di haroronay na paduahalihon. Jadi penantian eskatologi. Baru tema Advent ima penantian Tuhan di ujung ngingolutta. Iro benna say tadokkom moladong namodding ngayalap tuhatta. Ido benna ditangi yang ujuk tau parhuriauni takasdo disosoi disi Tuhan say paingot tami di ujung ningolu nami lau madok sahat di tanganmu ma daging dohot todik. Ala tapay maima do ibana nang mangalapita di ujung ni ngolutta. Baru tema Advent na paupaton pay mahot Tuhani di ngolu si ganupari. Ido benna holalaw murup pita ramoti hami Tuhan. Dungo hita ramoti hami Tuhan. Lau di pardalanan patulus lakkanami. Manangatu dia hita say patiru pardalanan nami. Ala say tarpay maima do hita di ngulu si ganupari. Ido benna say tangyak tau nak tinggal hok kami Tuhan. Unak paloas sami salak ngami mardalan. Unak paloas sami hola salak ngami mamulus di hasiangan. Jala ido ubahen tema minggu sadarion. Jadi tema minggu sadarion mangolu di bagasan habadiaon di napai maimahon Tuhani. Ido tema minggu ta. Bagaimana aku hidup di dalam kehidupan sehari-hari. Jala salah satu sian minggu Advent naopati. Ima nanaing sosohonon na tuhita di bagasan sadarion. Bohado hita pay may mahot Tuhan di ngulu si ganupar. Dinapay may mahon Tuhan di ngulu si ganupari. Ido nanaing pay ngoton ni Apostel Paulus tuhita. Memang takas do Apostel Paulus isadiri do nama maritahon barita nauli tuhuria Tesalonik. Doho ma donganna si Silas. Di nama maritahon barita nauli nasida di perjalanani di do disi. Toluari toluborngim mahami. Dan boy mudom holan mamaritahon hatani debata di tonga-tonga muna ang giat tamu gabe halak na porsea. Jadi tiki mamaritahon barita nauli Apostel Pauluson di Tesalonika di do disi toluari toluborngin dang ramudum ima sopi nitiki. Ay kon lautusan.
Jadi sopi nitiki ni Apostel Paulus hati-hai holat toluari boy di Leonibana tikina di Huria Tesalonikaon lao mamaritahot Tuhan Yesus naung tubu Tuhan Yesus naung mangulaulona Tuhan Yesus naung tarsilang dohot Tuhan Yesus naung hehe sian namate. Didoben na didokot tuluar ya ria doborngin dang ramulum laho patubuhon hapor siamu. Jala memang dung ditinggalhon Apostel Paulus Huriai. Ido turupuk tahun di penjara maibana. Alai Roma si Timoteus mabuan berita tu Apostel Paulus. Berita na pinasaat na aka berita nauli. Didok songonon. Denggado Huria Tesalonikai. Tugudo nasida marhapor siaon. Dangolo nasida diganggu galubang iportibion. Dang sega hapor siaon nasida na peborado parukilon nasida. Alam memang hati-hai dang lomo rohani halak Kristen Yahudi mamereng perkembangan ni Huria Tesalonikaon. Gabe naing disosak nasida. Alaya dong mamolotajaha di bibeli na margoar si Jason di batogu haporsion nasida unang muca nasida di Kristusi. Jalaido na pinasaha ni si Timoteus tu Apostel Paulus na di penjara taringot tu haulion ni Huria Tesalonikai. Jaladada holani di dokon tongdo di paingo-tingo nasida hamuin. Tarsongo rupani songo parmampango di paingo boru silitonga tarsoni. Aido di dokon ni siate. Di toguni haporosiaonna di parukilon nasida na tok togu alai parningotan nasida petu aposteli. Jala ido si bociri nuturpuk tadi bagasa sadario. Soni mabalgani rohani Apostel Paulusi mamereng Huria Tesalonika. Ido benna dido ibana ayat siai ai hamulate odia ma terbaik kami tu debata. Jadilah siar rohana mabegi haulion ni Huriai. Marlas ni roha marulupulup. Nian anggo siap perdagingon ayat cido di ayat Apostel Paulus ati. Mangap pedang ay guarrape di penjara. Alai di dokod do di turupuk tahun alani mabigi uli di Huriai. Ayah mulati dia tahetar baik kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha marningot hamuknin. Jadi tunglas itu tudo rohani aposteli ditogu ni haporseaon ni Huria Tesalonikaon. Alani ido molo tabering naking diturupuk tahun tema minggu. Bagaimanakah kita mengisi penantian kita akan kehadiran Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari? Manang dongot tado toema mangan minum mahita, modum mahita. Ay tonggo mangulu colmay na burjui pe batonggo mate batoy ma lomot tama menang songoni do ay mulo taberek sipata na burjui pe mangulu deng do songon malah cit sipata ngolu ni na burjui bala sipata tabo berengon ngolu ni naso burjui manak songoni do hita mangisi penantian kehidupan sehari-hari akan Tuhan. Alai didokon Apostel Paulus daun. Daksongoni ngulu ni halak Kristen. Parjolo penantian Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari. Didokon Apostel Paulus naking ikon hamulate honot tama. Sude dengan bahasa ni debata.
Hamulate hono tamatong hari-harita ay leo dope gajang ni umur dihita. Hamulate hono tamatong molo di leon marhahi pason akay anak kota tarlumobi si Claudia naing marhasohotan nama si hamulate hono tadi tahamulate hono tahamulate homma molo di leo dope pahoppu dihita tamu hamulate homma molo di leo dope hepeng dihita tahamulate homma molo di loas dope mar mobil hita tahamulate homma molo di loas dope marjabu hita tahamulate homma molo di leo dope hita boy mga laksaksang ayarong nga majol manuang dangolo brebe nga laksaksang asay janinin artina gurak kapikot si hamulate honotta dito nga tonga ni pardalanan ni ngulutta ido tadda mengisi penantian Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari ido makamulate hot sude dengan bahasa ni debata halai di paingot unakolan na dong di hamu atok kamulate hok kamu adong gu pinaubalga siya naubalga si hamulate honoton ni halak Kristen tu debata dada holan si panganon parabiton na di Portibion ay habis doi sude marujung go ngolut taon marujung go nang tanoon alani dia masih hamulate honotot tu debata naubalga ima karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Itu si hamulate honoton. Ayo lo debata marsuru anak nana sasadai. Dohot na baduahon. Olo anak ngai di persuruan ni amana. Ay bolo disuruh debata pi anak ngai dungiro anak ngai adang ngolo awin na. Alai disuruh debata anak ngai nang anak ngai pe olo mangulahon. Mata ibana di haupulur silang lau manobus sita. Neng manaik ibana tu banua gijang para dehon inganan dihita. Jalaroy musa ibana siap banua gijang lau mangalapita tu inganan hasonan. Ayang go di Portibion di doi si parsatok kinat di dengaddo hamulate honotta ay perupani di leodonga tuiba dengaddo hamulate honotta alai molong amasat tong ay kunug balga hapak kamulate honotto ni si ay umur yoppe ngau gajang mason siap permeni Hollandia lang habis masih budu pe godang mampaan langsung do ngolu si ganu pariong ngata hamulate hon adong muse di leong ngolu na manoktong na pinarade ni anak ngai dihita da so hamulate honot tade ido benna di dokon hamulate odia matar bahe kami tu debata balos nilas ni rohanami marningot hapor siau muna jadi no balga si hamulate honoton panadayon hapor siau di debata doho panadayon hapor siau di Yesus Kristus aido nama noktong nei Portibion parsatok kinan alai nama noktongi sotung lupa hita makamulate napaduahon naking diturupuk tahun songot dia ma bersyukur di ngolu si ganu parion penantian di ngolu si ganu parion didok naking diayak 10 martangiang dohami arian dohot borngin jadi mengisi penantian Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari toktong martangiang kosongon na dokon ni Martin Lutheri mangula dohok martangiang berdoa sambil bekerja manangistilah ora et labora. Ido nanaing dohonon nanaking diturpuk tau. Tadani mangisi penantian di ngulu si ganupari armanar tangiyak kamu waria doborongin. Aidang di boto hamu boha pangujuni ni si polisi. Adiga ni banaro lau manggugai hapor siamuna alai ima ulini huria Tesalonika on.
Dangolo na sida diganggu portibion. Ala toktong di bagasan tangiang do laho patuguhon haporsiaw. Napatuluhom mo se berengot tadi turupuk tai songot dia mahita mangisi penantian Tuhan di ngolu si ganupari didok naking di turupuk tai. Hape penantian idok do di turupuk tai neam masih holhiye doau pajupang dotamu. Itu apostel Paulus te. Asa anggiat idao nami bohimuna laos patik koson nami. Hape si leon ni debatado parjupangani hape. Si leon ni debatado parpunguani. Molo istilah di huria si leon ni debatado berkoinonia marpungu. Ido molo taberi. Ay memang molo taingot dua te. Na tahun 2020 bah walu bulat dang mar minggu hita. Walu bulat dang boy kunjungan nang dongan. Pahopu pedang rotu jabung niba. Ali-ali pedang boy rotu jabung niba. Todok pedang boy rotu jabung niba. Di tahun 2021 iloa ibain musehita PPKM keempat dan seterusnya. Tabering marupana haci do hapena somar punguya ti. Boy do berengot ta 2 tahun namar turut-turut rupani bo ama pertanyaan otta, bo ama perpunguani natta, bo ama rupani parlansiatta. Boy do tabering. Otikape Hape di do di turupuk tahun ikut si amulate onot to ni ai hacit do na subui pajupang itu do di si masih hol situ tuau niang naing ida oku bohimuna. Jadi molo dilihat debata tu tahun ni totong dengan perpunguan di huria, perpunguan di pertanyaan, perpunguan di punguanina tarajumi matongi. Dalam mengisi hidup menanti Tuhan do HP. Ido dalam pakamulate honotta songot dia baenokku makamulate hoko Tuhan. Aido bagas do nahinirim mi apostelo sapedo dia songot dia baenokku makamulate hotsude silehol-lehom mo dingolu siganu pario. Ido ben nanaking didoko diturupuk tai HP parsauran nauli pasu-pasu ni debata parpunguani pasu-pasu ni debata molo barpungu 2 manang tolu di bagasat Tuhani pasu-pasu di ido ben na didok naking diturupuk tai alai molo tabereng di ayat 10 parpuri adong dope hurang ni hapor siaumuna. Jadi mengisi penantian akan Tuhan iko belajar rotong hidup. Molo naking parjolo didok bersyukur napa dua ho idok martangiang napa tolu ho didok kon parpunguam muna molo pungu 2 menangatolu ido dalam muna mengisi napa ho patot didokon marsia jaratong. Munang merasa cukup, aidang boy merasa cukup di hatan ni debata. Dang boy do honong ngabuto ngayon ngasay be Tuhan dang boy do honong ngasay be ay nga matua iba dang boy ido ben na didokon ay aronggo pe hurang ni pakkaporsiaw muna at sogari boy ni kita pajupang naingi ko na jarakku hamu in apostel alani ini mengisi penantian akan Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari baik konolo matong marsi ajar di hatan ni debata lau patuguhon haporsiaw asa lembagas haporsiaw ni aido rupani molo tabereng rupani tirket ni pakkaporsiaon ayang gosi bolisi itadda do Tuhannya itu itadda ay hodo anak ni debata na tumibul lain na do. Jadi adong go guarap par kaporsiaw ni sibulis. Jadi molo sibulis pe porsia ay anak ni debatado in anak ni debata na tumipullo in. Ala itu tuh
nape di boto dang dihapor siai ima ulak ni songoni dang boitok songoni ala Kristi adong go petir ke ni pakapor siaonon unang songon pakapor siaon ni si Jakob kan mulu si Jakob sebelum berubah nama. Jadi pakapor siaon ni si Jakob sebelum berubah nama ibana bahwa nama ngototoi mengandalkan diri. Ba diototoi mana bang? Nggak diototoi mana bapak? Nah diototoi mana do nang si matuana? Holan na mengandalkan diri. Iripu do alani guguna, ido kan iripu alani guguna, boy do iripu alani guguna. Jadi si Jakob pakapor siaon na adorak so digati guarda gabe Israel mengandalkan diri. Apalagi mulo taingot jo si Jakob kan uju nanaing lawi mana mula muse tu si Esau. Itu ribagi bana do rombongan ni keluarga non. Parjolo ma rombongan Lea ina ada kepala lomoro aku tu istriku na parjolon je molo mate peyan no dakola wain na tu ibai muse na paduahon dung habis golongan Lea ibai di mana mamuse golongan Rahel ay molo mate pe menot si Rahelon adong go pe awi pudin sangadot tung ibai di mana songoni ala pakapor siaon ni mana dituhani mengandalkan diri mengandalkan hagugun. Hidup pena bergulati mana rabdoho suru-suruan ni debata marsiranggut si Jakob dungi torido madisi dang paluauku ho sojolo pasu-pasu omwa isi do berubah dungi dido imana mak naking sangayak ubay metode golongan Lea baru golongan Rahel au mai pudi asa malua unwaeng dang benne mana ai homelan berubah ibana gabe Israel itu rimana do ijolo dang biang ngosonari au mai joluin na hape itor tarida ma itor isambut si Esau do mana alaha sian na mengandalkan diri pakapor siaon na tong nunga mengandalkan debata songoni do molo tabering pakapor siaon ni muriti imana ni dokon na rupani pakapor siaon songo si Petrus kan idok do songonon anang atu dia ho satu nama te ihutonok kudo ho inet to hape holan perupua do be manukuni mana ayaku tadainin omma rupani pakapor siaon na longa-longa alaha alai danggo kapor siaon murah-murah mangihutot tuhani bang murah-murah do tong ibana lau madele hita pe gudanggo pakapor siaon ta songon alai molo tabereng naking diturupuk tahun baik ko pakapor siaon na bertumbuh dotong. Ido na diajari Tuhan Yesus ikon beriman seperti biji sesawi do dokon. Bertumbuh ai biji sesawi bertumbuh do lapatanna. Sanna keleng tuna balga tu lambalga lambalga. Jalai ko songoni do hapor siaon. Ido benar didokon apostel naking diturupuk tahun mengisi penantian Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari ikolo janina marsiajar di panadayon di hatani debata baru na perpudi manaking didok diturupuk tai songo dia dohami Tuhan pai mai mahoko di ngulu si ganupari ima di ayat 10 tolu laho patoguhor rohamuna gabe so hasurahan marhaba diao di joloni debata ama dinaroi tu hatta Yesus Kristus rabdohot saluhut akan abadia didok disi mangolu madihabadiaon di ngulu si ganupari jadi naking ngadi patorak tu ita ido atfetta sadarion Advent menanti Tuhan di dalam kehidupan sehari-hari. Songo dia do penantiata di dalam kehidupan sehari-hari. Manang songo dia yasiai, songo dia doa Tuhan maka mulatehon papahmi tuau. Jadi dokon bersyukur mahita. Toktong mahita martangiang.
toktong mata pagodang parpunguatta manang parsaoratta, toktong mahita tapagodang nang dinamadjahay doho na marsiajar di hata ni debata, alay toktong mahita mangulu di bagasan habadiyaw. Jalaima tonani minggu Advent na parjoloon, mangulu di ngulu si ganupari di bagasan habadiyaon tay si may. Jalaya roru panito hatay jupak mahita so hasurahan di adopan. Alania manginang selamat Advent madihita, horas ma nang di parjupata di bagasan sadarion diamang dohod di inang masihol si tutuhita alay las rohatta say di pasu-pasu tuhatta mahita. Amen martangyang mahita. Hupuji hupasangap hami maho ali Tuhan, diari nauli nang nilihom mod di hami, boy hami marpungu laho makamulatehon asidohot tolong ni roham, di paingot to hami dihatam di bagasan minggu Advent di penantian Tuhan di ngulu si ganupari. Saya jari hami Tuhan mamilang-milangi hari-hari namion, jala toktong di bagasan hapor siaun na tugu, jala bertumbuh toktong hapor siaun nami, imadalan nami pay mahoko di ngulu si ganupari. Pasu-pasu sude ruas ni huriam ama ina naposo sekolah minggu na tua-tua nami lansia di HKBP Mampang Perapatanon. Pasu-pasu nang parhalado ni huriam parhalado si tua. Pasu-pasu nang tarlumobi uluan nami na di bagasan pemulihan kesehatan dope. Saya homali Tuhan mangalehon hai pason nang diuluan nami di huriaon di Mampang Perapatanon, asa hipasa makpadita nami dohot inak padita nami mangulahon ulon nasida obar tulungon ni roham nang dinamula bepe hami tutong abagas nami be pinasupaswasi ni roham mahami asa sonak kami di ngulu nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita tapasahak mapeleatta. Yesus Kristus
Tatangyakom ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silihol-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami rodi saleleng nilelengna. Mauliate marohanami tuho. Ala diramotiho hami di bagasan sataon parhuriaon nauksalpui. Asi doho tolong ni rohambo na pasahatok kami. Tu bagasan tao baruon. Huidahami di bagasan na sataoni. Denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tuhami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akkana porsea. Akkana burju mangoloi hatam. Dipargugoy hodo akkana porsea doho naposom. Akkana mamaritahon habal gaummu. Di tonga-tonga ni huriam. Tung nasoha bilangad do sudedenggan ni basam di nasatao ni. Sian minggu tu minggu, siap bulat tu bulan, saha rodi ari sadarion. Di baheni, pujion nami maguarmu, jala hupasangap hami ho. Say gonggomi jala pasu-pasu mahuriam, tabay maganup ari akkana porsea, namar holong ni roha diho. Say parara maharajaumu, di sadok portibion. Saya ramoti mahuriam. Pasau ma tahim di tonga-tonga nami. Sayunang loas huriam disusai. Digaori manang dileai. Ramoti ma akka napinilikmu. Paimahon nang akka harajaumu. Saya ramoti masude naposom. Namamaritahon barita nauli. Say jow ma akasi pelebegu doho parugamo na asing asa doho nasida pasangap guarmu. Say ramoti jala parbadiay huriam saha rodi haroro ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajamu. Say saut malomoni roham di Banua Tongosongo di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamuna di bagasad dame, jalohamu mapasu-pasu siat tuhatta.
Di pasu-pasu jala diramu ti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tu todim. Horas Madihita Mang, selamat hari Minggu, selamat Advent Madihita.